Hallelujah. May date 12, hisung muna Pakai maicham a itaokhom nau, Pathen in phatthei eibohna teho nataokhom uvin, date 12 May, tukum, kum sang 2025, ni 600 le ni 21 nia chu hisung muna hi Pakai maicham taokhomna kana lamkai ahin, kasuti jong ana kichai in, Delhi lama kana chen, Pathen in phatthei eiboh uvin, Delhi lama jong Pathen malsomna jal in hisunga GMFDI muna lhagao mei tikhomnau chu Delhi muna jong kan ti pan tauvin, Pathen malsomna teho isang uvin. Ni 600 le ni 21 jouva tuni hi, ni 800 le ni 52, tuni 29 December, tuni Pathen phat hoitah eipe kit in, lamkai tehon phat pha eipeh u toh kilhon in, tunia hi Pathen eikou nau hisung muna hi lhagao mei tikhom dinga avela ihung khom thei uva, mitlhi lungpuma inampi diuva itaona teu a-o kija pan tai. Eihoubung sunga u muntina lhagaova hatlou te hatna dinga itaona teu o kitho ngai ta chu. Muntina Pakai kouna ho hi ajah tah jeh uvin chun Satan jong nasatah a kipat ahitai. Houbung tina lamkai te lungsunga na atoh pan ta chu. Pakai Pathen in date 25 nin eiseipeh kit tauvin ahi. Lunggim lou ding ahi. Tunia hi lhagao mei itikhom nauva, hiche lhagao mei chu hoiya hung kon ham? Eikoisan u chu ipi ham lhagao mei? Hiche lhagao mei chu hoiya kona hung, Bible a hoiya kiladoh ham ati chu. Ahile iti donbut diu. Pathen in lhagao mei tikhom dinga eikou chu. Hoiya pat sang kipat a hiche lhagao mei chu Pathen in tua hisunga atahsan chate koma eiseipeh u ham? Isei diu tunia na. Date 12 May ni chun eihekha ho tia khotdopna kanei le, eihekha lou tamjo um kit in na. Lha ijat ham ache tan. Ni 200 le ni 31 hisung muna kahung talou ahi. Ajeh chu suti kanei lou ahi. Kachaten, He pa, sepai nahin, loi le pai teho, naloi napai teho ahung juiyin suti ana kilah uvin. Ibola nang nahung thei lou ham? Idipdam hi chu na. Ahipoi boi, kei sepai meimei kahipoi. Duty kache phat le pistol kakipoh a, kajo phat le Bible kakipoh ahi. Pathen in hiche natong dinga chu lhagao mei itikhomna diuva chu hiche chu nang le kei dinga eipeh u ahi. Nangho jong hisunga Bible isim uva taona mitlhi longa itao uva, inahnu le ina itoh uva, hiche inatoh nauva jong chu Pathen ikou uva, Pathen koma phattheibohna ding le Pathen koma ipanpina ding itao jing uva na itoh pum u ahi. Hiche chu Israel ten ana bolsa tua hi ibol u ahi chu. Kulpi kisuhset a athah get nauva chu meithal meichang toh um le pho atho uva, na atoh uva, gal sat ding tayar na, ready a um u chu. Na jong atoh u chu. Hiche chu nang le kei in ibol u ahi, leiset a. Hiche chu Pakai Pathen aseisa chu la. Kami Israel te tahsa kana pui ahi ti chu. Nangho vang lhagao le tahsa kapui nei ve. Lhagao le tahsa ipui u hi chu. Koitabang kei hekha lou na um lai u le khut hin dum teng vo. Lhom ta hi la na. Um la lai vet doi ti dan a. Ajeh chu mithah, mithah hung che che hi chu na. Pathen in ijat ham khat filter abol nunga jong mi mithah hung che che chu. Ana ve tang Pathen loupina nasa che a kiphong ding chu. Pathen in lhagao a mi apuina hi na kidang hi chu. i pu pa te khang laiya, penthah thu kisei laiya chu nahet u chu la na. Pastor alui te ho dong tau. Penthah itobang a ina khah u hitam. Ana kikhah chu la, houbung tina kikhah chu la. Ibola tu chunga tu khanga penthah louva, vangam kilut lou dia tati ahin seiphong thei u ham. Hiche chu tuna, hiche lhagao mei iti khom nau hi, penthah kisei lai chu geldoh uvin lang hiuvin e. Tangthei hipoi, lhagao mei tin khomna hi tangthei hipoi. Adou koi um jongle Pathen in ama akivet ding bou chu. Nahon navet ding hilou, ken kavet ding hilou na. Pathen in akivet ding bou ahi. Penthah thu kisei laiya jong hiche chu hichu. Mitlhi long puma pastor lhomcha khat chun penthah in apom a. Hiche chu kho le kho tina anodoh u chu la. Tuna nahon nakinodoh uvam, kinodoh nailou hi sopite ho. Pathen Lhagao Theng in eiumpi uva. Avan meikong a hiche lhagao mei a chu eiumpi nalai u ahi. Ibola lhagao mei tu chunga kisei ham tile, inam sunga, igam sunga Satan hat hita chu. Hiche suhchimitna dinga chu Pakai Pathen in evangelist teni ahin pe masat pen chu. Hiche pen pa chu akichat u hi chu la. Introduction neokhat in bol ing ting, ahelou jo um jeh uvin chu na. Kamin ahin seitan, lamkai Evangelist Thangkholun Baite, ST Baite tin sepai a akikouvin. Tuletu dinmun, tuletu ahin Delhi International Airport. Nahet kha diu ahi na. International Airport Delhi mun a hin li aumin na. General Aviation achom khat aumin. Terminal 1, 2, 3 kiti ahi. Terminal 3 kiti chu International Airport kiti ahi. Pathen in hisung muna chu anatong dinga sol laipia Pakai Pathen in airport a namite ho welcome in lang, Pathen thu seipeh in lang, lhagao mang dingte huhdohna ding pan in e ati chu. Delhi Airport a pan in e ahin tilou pi chu. Pathen in tua Meitei te gam a khu a, Imphal Airport a ana pan in e ti chu. Ahinla, Jonah banga kei jong leiset a nopsahna chun keima kakinunghei tan ahile, Pathen in ijat ham khat a hamsetna neipeh chu chu masalang in kana seitan, seida jing in tin, ajeh chu i point a ilut diu hin, tua hi 12 le minute 5 ahitan na. Pathen in hiche Imphal Airport a chu nanam sunga dingin lhagao mang dingte huhdohna dingin pan in lang ati chu. Lhagao mangte huhdoh ding pa chu kei joh lhagao manga kapandoh ta chu. Na, Pathen in Jonah punishment peh banga chu kei jong eina peh a. David punishment peh banga chu kei eina peh chu. Eva. Kinunghei a, Pakai, nei ngaidam in itile, nang le kei, koi hijongle, nachonsetna koma nakinunghei a, Pakai nei ngaidam in atia ahile, Pathen in namalsom teitei ding ahi. Pathen vangbohna changlou koima cha umlou ding ahi. Kei jong kachan hi chu. Hitia chu, Salakati, Bodoland a kona, Pathen eihoupina kona chu, Pakai in nalenggam natohna ding mun lentah neipen kati lai chun, Delhi mun a eina pen. Delhi mun a chu Pakai ibola hisung mun eipeh ham, agam asa e, ahahsa e, kei ding kagenthei e. Na, ka status chu kilou lou ta chu. Khosung mun a chu hahsat dan chu jat chom mong hin. Ahinla Pakai in hisung mun a hi nanam mite asang aja um ahi. Kuki chate atamjo hi Delhi mun a um hi chu. Natahsan uvam, 100% atamjo Delhi mun a um kium chu. Pathen hisung mun a chu eina sol hi chu. Ken kahet lou pi. Ken anom mong mong lah khat, mi tam behseh lou cha chu hahsa sei ding kana ti. Pathen nom lou hi. Pathen koma tao chu, Pakai phatthei neiboh tile chun, asang atamjo phatthei boh ding chu. Solomon in, Pakai, hiche nami Israel mite hi thudih a lamdih a kapui theina dingin chihna neipen ti chu. Neocha khat um le Pakai lungthim atoh kha, akho vang hi chu. Pathen in nathum lou jouse kapeh ding ahi. Nang le kei jong hiche chu Pathen phattheibohna eipeh diu ahi na. Hitobanga chu Pakai Lhagao mei tih khom ding chun Pakai in hiche Delhi mun a chu eina sol tan, hisung ma chun kan tih pan uvin. Tunia lhagao mei tih khomna Delhi mun a jong aum e ti chu kaseipeh nom in, avel a kasei nom ahi. Ajeh chu khosung mun a Abundant Life Church mun a pastor, eimite lah a hi pastor khat bouseh lhagao mei, hiche lhagao theng thuphon pa hi atahsan ahi. Adang koima aumpon ahi. Masang in hisunga jong a family in ahungin la jong Hindi la asa uvin na, najah kha diu hin. Hiche ama houin a chu lhagao mei kitih khom ahi. Mi tamtah in vang, "Hei, KWS asuhkeh kit e," atiu chu. KWS chu kisukeh thei lou ding ahi. Kuki chate worship service u ahi na. Hiche chu akhantouna dinga chu lhagao mei kitih khom a taona mitlhi lungpum a kitao hi bou chu. Ahethem lou inam sunga tam e. Tu sung mun a jong hi houbung denomination sem ding tai ta kichao chu. Ahipoi sung mun a hi mitlhi lungpum a lhagao mei kitih khom a denomination mun a mun tina revival channa dinga itao hi bou chu. Kei Presbyterian kei bou chu. KBC na mu, KCC na mu, abon a UPC revival tamtah imu chu. Seven Day imu chu. Judai imu chu. Pakai a dinga khat bouseh. Athupi pen chu ipi ham, na lhagao u kadei ti chu. Lhagao mang ding khohsahna jal a, lei mihem a hung peng kahi bouve ti chu. Apen nia jong vana, vantil te le vanmite, lhaseu bou chu, lunghem u chu mem. I Bible uva tilai chu ihon, oh, hiche nia chu kipana ogin, hilou pi chu, vanmite dinga chu lhasetna, lunghom, phomhouna ogin hi chu, eiho dinga vanmite dinga hijongle eiho leimite, lei mihemte dinga vang kipana ogin chu, ajeh chu, nasochatna dinga van Pathen chu hung hita chu. Tuna, hiche lhagao mei thu chu sei diu hin na, tun a topic a chun cheu ti. Pakai in kei jong noma hinkho kaman, Inspector CISF a leiset hinkho nopdan jouse kimang intin, denomination sunga nomtan Pathen thu jong kisei thei in kati lai chu Pathen nom talou chu. Thangkholun, nanga dinga kikhenbeh chu keima Jesu Christa kahi, nahin vetan, thil dang mong mong veta hin ati tah chun, Pakai nei ngaidam in nanung kajui ding tai, tia kipan kei bou in ahi. Hichea chu lhagao mei apoimo dan chu Pakai Pathen in Sinai mol a chu Mosi koma ipi asei em? Amasapen a lhagao mei a Pathen in Pa hina lhingset a ahi lai chun lhagao mei nei a lou chu tahsa mit vet thei a lhagao mei a namusah ahi chu. Mosi chu namu uvam? Mei kou a, na, thingphungpi chu kou hi chu. Lhagao mei lou le ipi mei ham hi sei diu vale. Lhagao mei Mosi in ana mu hi chu. Tahmel a mu chu ahi chu. Hiche lai chu lhagao a um nailou chu ahi chu. Tulai hi lhagao khang hi chu. Lhagao mei iti pen pau chu na. Amei tahtah Pakai hatna chu hiche lhagao mei pa chu ana kimusah a Mosi in ana donbut hi chu Pakai Pathen. Mosi, nadinmun un, nadinna mun a chun nakeng chut chut lhan hisung mun chu mun theng a kajah ding ahi. Nang le kei in i business line, i natohna line, i service line, leiset chunga aboi pen chu sepai hi chu. Sepai panmun a jong Pakai in kei koma Mosi panmun tabang a chu hisung mun chu kei dinga mun theng in neijahpeh tan ati chu. Ju le sa kinehna mun, khaini jalda nomtah hinkho kimanna, talap tamtah tah kikoina mun a nomtah kaman lai u Pakai Pathen in Mosi akou bang chun eina kou a, tuna hiche jouse chu kile mang hi chu. Nangma nale mang thei lou ahile, tuna hisung mun a kikhom jouse nu le pate, sopi u le naote ho, Pakai in nadinna mun chu mun theng a ajah nom ahi. Lhagao mei nati khom theina dinga chu tuna natahsa nasuhtheng ahi. Lhagao mei hung kijah theina dinga chu nadinna mun chu mun theng a najah angai ahi. Ibola nu le pate hon mun theng a ijah thei lou ham? Pakai in itahsa hi mun theng a ajah nom hi chu. Kipan u te ti chu. Tuni, hiche lhagao mei ti khom thei dinga chu, iti theina dinga chu, amasapen a kisuhtheng ngai ahi. Pakai Pathen in Mosi koma ana kilahna a chun, Exodus bung 3 chang 2 le chang 5 chu hin sim inge. Chang 2 a chun, hikoma chun Pakai vantil chu hambol lah a meikong in ahung kongdoh tan, Mosi henga ahung kilah tai. Mosi in jong aven ahile, vetan, hambol chu mei in akang jeng nan, ahivangin akavam deh poi. Chang 5 a chun, chutah chun Pathen in, hin nailut hih beh in, nakeng phang tenia konin, nakeng chut teni sutlha inlang, hin ijeh inem itile, hiche nadinna laitah mun jeng jong chu mun theng ahije ati. Athutheng Pathen in phattheiboh peh tauhen, taona khat nei inge. Hallelujah, loupi chungnung ka Pathen u Pakai. He Pa, lhagao mei tikhom dinga neisempeh nau sung mun hi, Pakai, nangman neikouna o kijahna mun, hisung mun ahi Pakai, lhagao mei katikhom uva, kanam sung u salvah ding le Pakai, o, lhagao mang dingte huhdohna ding le Satan Diabol thahatna ho suhchimitna dinga Pakai, hiche lhagao mei tikhom dingin neinkon uvin Pakai. Kanam sung miten ipi ham lhagao mei ahepouve Pakai. O van Pathen, nangman Eden hon a lhagao mei nana koisa ahitai. Pakai, Mosi koma jong nana kilahsa ahitai lhagao in Pakai. O Pakai, keiho khang in jong, khang nunung in jong, lhagao khang in jong, Pentecost nin Pakai, lhagao mei in nangman nakilah in, nachate nahetsah tauve Pakai. Tuna hiche ho jal a chu muntina Pakai, lhagao mang dingte holdohna hinkho kaman u ahin. Tuni sunga nangailut nachate kahung kikhom uve Pakai. Nathu teu phatthei neiboh peh uvin. Angai diu sei dingin lungmonna, kipana, lhagao mei tikhomna pangdet thei dingin malsom in tin Nazareth Jesu min kataove. Amen. Pakai Pathen in Eden hon a chun isei diu hi lhagao mei hi, o, tunia hi, ajeh chu lhagao mei itikhom nau asot tai na. Tuni ni 852 ahitai hi. Ahile lhagao mei hoiya hung kondoh ham ihet ngai u chu. Ajeh chu hiche ka insung uva ka upa tah in eidoh hi chu. Ipi ham lhagao mei ati phat a chu hiche chu kadonbutna hi chu. Tuna hiche chu sei diu. Eden hon a Pakai Pathen in, Yahweh Pathen, Elohim, Jehovah kiti Pakai Pathen leiset a hung masanga chu hitia chu kiminvo ahi na. Ama chun Eden hon a Adam le Evi achonset tah jeh chun Eden hon ngah ding chu angai tan. Ajeh chu Satan in avel a sung mun a lheplhahna abol nalou dinga chu Pakai in avantilte chamjam mei banga apei a em lah lah jenga, vah lah lah jenga, Eden hon chu ana ngahna a chun hichea chamjam a jao chi chu lhagao mei hi. Na, hiche meipa chu chamjam toh kithoa meipa chu, hiche mei-am mei-al, hiche meipa chu Pakai Jehovah van Pathen chun ami vantilte, achate, Pakai vantilte ho chu ana manchah, Eden hon ana ngahna hung kipan masat pen. Hiche lhagao mei chu Mosi koma hung kilah kha chu. Hiche lhagao mei chu hi tunia nang le kei in Pentecost nia muntina lei banga hung kilah a, mitin lungsunga tongkha thei a, mihem hicha chu selhapha kihet a, Pakai a dinga hatna kinei a, Peter jong hicha chu hung ngamdoh chu la na. Lhagao mei Pathen in apeh phat a hung ngamdoh chu la. Thu asei chu la na. Nang le kei jong Pathen in eipeh ahi. Tuna evangelist teni jong hiche lhagao mei itaona kana chu Pakai Pathen in Lhagao Theng thuphon chu sei chu na. Hiche itaona kona jong igal u ijo diu, itaona kona Satan jong suhchim in aum ding ti chu. Tuna hiche lhagao mei chu kithum u te kati chu. Ni 852 ahitai, michang cheh a Pakai, hiche lhagao mei chu neipe tauvin. Kanam sung u kasuhtheng thei nauve iti diu ahi. Pathen koma itao diu ahi. Kouna o kijahna mun hi sung mun ahi, lhagao mei nathum lou, hoiya nathum dia? Amun umlou ahi. Pakai in mitcho elbai te lhagao a amanthah louna dinga evangelist pi ahin manchah. Hisung muna chu lhagao mi Pathen ahin koi ahi. Hichea chu nang le kei in ikilah a, inam sung, ihoubung sunga iti diu chu. Iti hat lou jeh uva boina jong um to jeh. Iti hat diu ahi na. Tunin taona dinga chu point thum kahin koidoh in. Lhagao mei tih jing dingin insung, houbung sung ihat theina diuvin, ihoubung sung, insunga lhagao mei itih pan theina diuvin Pathen koma taona nei tauve. Number 1 a chu, hisung muna GMFDI evangelist teni ahi. Atohkhompi ho hin, mitcho elbai te ho ahi. Pathen koma taona neipeh tauve. Lhagao mei tih jing thei ding le, amaho jong el jing thei ding, hat jing thei dingin taona imitlhi toh jou angaichat ahi, Pakai Pathen in. Amani Pathen amanchahna khu, nang le kei itaona vang ahi jeh chun, hatah a tao tauve tunin. Na, athumna, idou diu atam e. Idou diu atam e. Na in a jong nadou ding atam e. Ka in a jong idou ding atam e. Nahe soh kei ve na. Najin tahsan lou, aphat sem a naboi hon, ipi jeh ham, lhagao mei itih hat lou le ijo lou diu ahi. Tuni hiche mitlhi longa itao uva, hiche hi ijo thei diu Pathen koma pan la tauve. Tunia hiche lhagao mei itih khomna diu ahin, nu le pa te hon lungsung theng pumin Pathen koma, Pakai, tunia pat a kaneh kadon aum khah le, nei ngaidam tan, ne taponge, ngol tange, Pakai nanga, nang minin, tunin lhagao mei kachung uva kaboncha diu neipe tauve iti ngai uve. Chuteng le Pathen in malsomna pen, Kuki Zo chate Pathen malsomna ichan diu ahi. Pathen aseisa hi thon ngailou ahi. Pathen in taokhom dinga namsung hi Pathen in separate administration kiti hi ipi dia ipeh nom, ipeh diu ham? Het masat ngai. Israel te chu Pharaoh koma ipi asei ham? Kataona ding, ka Pathen u kalhaina diuvin neisoldoh uvin ati. Kajalenna diuvin neisoldoh uvin tilou pi. Noptol kalenna diuvin neisoldoh uvin atilou pi chu. Pathen in neihouna diuva kapeh ding neive ati chu. Tuna separate administration jong hi Pakai houna dinga ithum u le eipeh diu. MLA lamkai lentah tah hon amaho nopchonna dinga ahilou a Pathen eipeh lou be diu chu. Tunin taovite. Pathen koma, Pakai, kahoubung sung, kanam sung, nangma a dinga kapeh uva, namaicham kasem theina diuvin, kagalmiten kamaicham sempeh uva, boina eitosah nalou diuvin, nangman neipe tauvin tina ahi. Hiche tilou no, adang imacha aumpon ahi. Separate administration itiuvin, juron pumin, hala bol pumin, athum uvin, ipeng uvin, Pathen ipeh tah le ting kati. Peh lou be diu ahi. Ahinla Pakai, Solomon taona banga itao diu chu. Pakai, separate administration hi, namaicham kasemtupna diu neipeuvin, kanam sung hin nangma deilhen kachan thei diu neipeuvin iti ngai u ahi. Na insung, nagenthei nau sot tai, kagenthei na sot tai. Nakho nadalhah na sot tai, kakho kadalhah na sot tai. Igamsung ichonlut thei tapouve. Imaicham semna mun u, houbung jouse akihal jou tan ahi. Tunin Pakai, ipi dia kathum ding ham Pakai, kathumna ding thupi pen, Pakai namaicham kasem thah theina diuvin neipeuvin iti ngai u. Pakai kajalenna diu, nopchon katol kahonna diu iti le vang chun Pathen ipeh lou diu. Israel ten jong ahin peuvin Pathen in lampi jot lai uvin, Pathen deilou lam ahin bol tauvin le, Pathen in koi amanchah? Pathen in vantil te amanchah lou pi chu. Vantil gilou amanchah. Ahilou le, gul amanchah chu na. Mi chu chu koi ham, gul hi chu la. Gul chu Pathen sem a, Satan a hi chu ahivang a na. Satan manchah hi chu, Pathen hiche jong chu abol thei ti chu nahet diu ahi. Tuna, nanam, inam, khantou machal le lhagao mei tihkhomna, Pakai Pathen in Israel nam sunga gul alansah banga chu alansah ding tamtah ana hi chu. Lunggim hitau. Pathen in akoi ahi. Tuna na mitlhi, ka mitlhi lonna pa chu Pathen in amu teng le, o, ka nam deilhen te ho hi ka huh ding ahitai, ati teng le, Pathen in thil jouse abol thei. Song jeng jong amanchah thei ati chu. Leivui jeng jong amanchah thei chu la, Pakai Jesun leiset a alen lai jeng a jong. Atute le, tua nang le kei in ibola, Pathen loupina dinga Pathen ibola abol da ding ham. Hiche chu tulai khanga Kuki nam sung boina pen u chu. Pathen in iti Kuki nam mite ho, iti alungset chom dam ti chu. Kigel uva lungdon u chu. Separate administration jong kimu ponte atiu chu. Lamkai ho, adih dia pastor ho. Eihon ipi ham idoi diu chu. Pakai mina, Pakai maicham kasem theina diuvin, Pakai nangma maicham kalhuhsah louna diu neipeuvin tile Pathen in alungsang itohkhah neu le Pathen in chattah a ipeh diu bou chu. Jan kah khat a jong ipeh thei bou chu. Ilungtah jiu hi chu la na. Israel ten ni chomtah a jot diu chu kum 40 bola jot u ham. Nang le kei jong hiche chu Pathen in lhagao a kapui mite jong thakhat ahi ti chu. Tunin kigel tauvin a. Pathen koma taona inei diu hin. Itaona diuva kahin seitan. Lhagao mei iti khomnau ahi. Iti hat jing na diu. Amasapen in taona nei tiuve. Insung u, ihoubung sunga lhagao mei iti doh theina diuvin Pathen koma taona nei tiuve na. Chomcha cha Pathen koma taona nei tiuve, chute abana athumai point a isei kit diuvin. Insung mite bonchauvin tunin insung cheh le ihoubung sunga lhagao mei iti kong theina diuvin taona nei tiuve. O Pakai, hallelujah, loupi chu. Pakai, hingjing Pathen. Hiche lhagao mei neipeh uva Pakai. Hoiya hung kon ham tin Pakai alungdong uve Pakai. Tunin Pakai, nangman nahetsah uvin Pakai. Inen hon jenga jong chu Pakai. O, nachate. Satan lhaplhahna kachan jouvin jong Pakai. Eden hon ngah thei dingin nangman navantil Pakai, chamjam meikou Jesu nangman namangchan. Hiche meikou pa chu lhagao mei hi kalam kahepouvin. Kanam sung mite jong ahepouve Pakai. Tuni hiche lhagao mei hi hoiya hung kon ham tin kahol lai uve Pakai. Nami Israel te pa soh le kol a um lai uvin. O Mosi namangchai Pakai. Mosi namangchan Pakai nangman lhagao mei nangman nakimusah in. O thingla Pakai kou Jesu a Pakai. Ana kavam thei lou chu. Nangma lhagao mei hi Pakai. Mit a mu thei lai nangman. Mit a mu thei dingin nakilah an. Mosi kinga nakilah e Pakai. Nachate Pakai. Hiche lhagao mei chu nangman neipeuvin Pakai tunin. Ka insung ka gamsung uva kati uva. O Pakai Satan lalna mun hi Pakai. Lhagao mei a kati uva. Hiche Satan lalna mun hi kasuhmang theina diuvin nangman lhagao mei neipeuvin Pakai. O Pakai van Pathen. Lhagao mei neipeuvin Pakai. O nunao chapangte Pakai, athoh jou ji pouve insunga gentheina teuva Pakai. Lhagao mei neipeuvin lang, kathoh jou theina diuvin nangman damna neipeuvin, hatna neipeuvin Pakai. Ka insung ka houbung sung uva, tihat theina ding neipeuvin Pakai. Hiche lhagao mei Pakai, Mosi masanga nakilah e Pakai. Tulai lhagao khang in jong Pakai, namite koma. Pentecost ni nahung kilah in, hichea chu nangman neipeh nateu hi, O Pakai kidang in, tunin Pakai. Hiche lhagao mei kati khomnauva hin, aboithel thil Pakai, Satan natohna jouse, kagamna dingin nangman, nachate neimangcha. Lhagao mei kati khom teng ule Pakai, Satan te alut thei poi Pakai, O Pathen, nangailutna, nangailutna neimusah uvin. Tunin van Pathen, insung muna, nachate kahou tauve. Lhagao mei kati khomnau hi, ka insung tin uva Pakai lhagao mei ti khom dingin, hatna neipeuvin, damna neipeuvin. O ka Pakai, ka Pathen, nangman neipeuvin. Lhagao mei ti hat thei dingin damna neipeuvin. O tahsa thenglou te neisuhtheng peuvin Pakai. Ka tahsa lungthim u neisuhtheng peuvin. Lhagao mei nangman neigovang peuvin lang lungthah le thathah neipe tauvin Pakai. O lhagao mei ka gamsunga kati kong thei neimalsom peuvin ti kathum kit e. Hallelujah, loupi chu Pathen, Hepa. kipa umin, Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Insung mite ho, tunin lhagao mei tikhom dinga hung pat lhagao mei ichan cheh na diuvin Pathen koma itao tauvin tunin. Hisung muna Pakai o kijahna mun kouna muna hin GMFDI muna evangelist training ding le o Bichal Bai umpi ho, akilhonpi ho dingin taona mang kit tauve. O hatna, thohhatna neina diu le Pathen malsomna chan hona evangelist training Pakai in apanpi jing hona tahsa in damna, lhagao a jong hatchehna anei hon dingin tunin abel in taona nei kit tauve. Insung mite ho, evangelist training le GMFDI a natong jouse ding le Michal Bai te dingin tao kit tauve, tao kit tauve. O Pakai, lungset them ka Pathen, hepina dim ka Pathen, o Pathen, ka Pakai o, ka Pakai o, nangma tunin Pakai, hiche leiset mihing ten vet dinga jong anem pen, mun nem pen, Michal Bai te, o khomolou te Pakai, o Pakai, min hisung muna en jong neh ngam louna mun, Pakai, Hepa, hisung muna lhagao mang dinga aum lou le Michal Bai ten Pakai tonsot hinna jong mu thei talou ding ho. O Pakai, alunggel alungthim sea Satan lhemdohna um ding ho jouse, evangelist nun Pakai nangma phattheiboh jal a, lhagao mang ding ngailutna jal a hiche Michal Bai te ho ahin puilut a, o GMFDI ahin puidohna hin Pakai, nangma napan louvin Pakai hom kiu ding ahitai. Malsom in Pakai, amalsom thei nangma nei bouve Pakai. Hisung muna Pakai, kasopi teni, evangelist teni, lhasam thei poi, adamlouna hon adamna hin pen Pakai, ahat theina din lhagao in nangman vang hi pon. O nachate hisung muna katao khom uve Pakai. Lhagao mei katikhom nau hi ahat jing thei dingin nachate lhagao in nangman alna nei peh uvin. GMFDI Pakai, o Pathen, min Pakai musit jongle Pakai, o Pathen, o Bethlehem a Pakai musit na nahung pehna jong Pakai, o Pathen, o Israel ten, Judah ten Pakai leng ding jong nana nei jing na Pakai. Tunin Pakai GMFDI mun, Pakai, o Pathen, Pakai nangma kiphonna ding aneo behseh tin Pakai lamkai ven asei tai Pakai. Tunin Pakai nangma mun nem pen le mun hahsa pen a nahung kijil in Pakai nachate nahi houlimpi uve. Tunin sung muna evangelist teni tahsa dam theina, o mitin mitang in Pakai nop le Pakai, o Pathen, jachat umtah in ahouvin Pakai, o athoh jou thei hon na dingin nangman thahatna hin pen, o lungmit in hatna hin pen, lhagao mit in hatna hin pen, o Pathen, ataopi hon a nangma lhagao in nangman panpi jing in lang, Michal Bai athi jeng jong kathodoh sah ding nahi nati Pakai. Tunin hichan geiya nangma thanei chungnung in Pakai, o amani panpina Pakai, o akimvel a natong jouse malsom in vangboh in. O Pakai, Satan natohna thei hung kilang ding jouse ladoh in lang neivenpi ding kathum kit ahi. Hallelujah. Hallelujah. O, kakipah e, tunin avelin athum channa ding tao kit u hite. Idou diu atam e, idou diu atam e. Dingdet jing u hite, sopite ho, ngailut insung mite ho. Idou diu atam e, dougal isatnauva hi, Pakai panglouvin, Pakai lhagao mei panglouvin ijo diu aumpoi. Pakai koma kithum tauve, hatna kithum tauve. Ipandet jing theina diuvin Pathen koma taona kithum tauve, hatna kithum tauve. Ibonchauvin, ajona pen tao tauve, phatchaina keiman hin nei kit nge tao tauve. Ijo theina diuvin. O Pakai, o Pathen. Lungset them ka Pathen o Pakai. Hisung mun kahung nauvin Pakai. Kasopi u le nao in jong eidalha tauve Pakai. Kahoubung min jong eidalha tauve Pakai. O Satan in alung kadou ahong dingin Pakai. O Pakai. Amahon asei nom lou jeng jong aseisah tauve Pakai. Tunin hisung mun hi Pakai. Keiho dinga Pakai, nangma kouna mun hijongle Pakai. Kadam pumpi uva, kasopi u naoten hon le then in anei tauve Pakai. O, idou diu tam chet chet Pakai. Jesu, leiset a Pakai. Mihingte. Kadou ding Calvary in nangman hotna le chonsetna napeh pouve, nalhepna napeh pouve. Pakai, nacha David Pakai nangman namangchan. O Pakai, eidou ding, eidou val atam e, chenna veiya ana ti Pakai. O chu jouse dou jou theina dingin nangman thahatna neipeuvin Pakai. Kadou jou theina dingin thahatna neipeuvin Pakai. Ka mimal cheh uva kadindet theina diuvin Pakai. Miten lhemlhah ding eigo uve Pakai. Satan in lhemlhah ding eigo uve. Lhagao mei ka mimal cheh uva neipeuvin lang, neimalsompi tauvin Pakai. O hatchungnung Pakai. Kajen kavei bea ka houbung sung uva Pakai. Eilhemna diu le. O nuisat in kaum tauve Pakai. Tohbun jeng jong eipeh nom tapouve Pakai, nangma maicham a natong ding tah o Pakai. O hiti lom lom a kaum lai uvin, kalunglhah lai nau jong tamtah um jing tai. Mi tamtah lunglhah lai in um tauve Pakai. Suthou thei ka Pathen nangma bou neibou ve Pakai. Tunin lhagao mei ka mimal cheh uvin neipeuvin Pakai. Lhagao min damna neipeuvin. Olna neipeuvin Pakai. Hisung mun hi Pakai. Neichollingpi jing uvin lang Pakai. O Pakai, phatthei neibohpeuvin. Nachate taona ogin nangman neijahpeuvin Pakai. Kouna ogin kijahna mun hi neimalsompeuvin Pakai. Nangma kouna ogin kijahna mun hi neimalsompeuvin. Tunin nachate kahung tauve Pakai. Malsomna pethei nangma bou nahi. Tunin nachate kahung tauve, neimalsomin Pakai. Kataonau nangman neisanpeh. Kamitlhi lonnau nangman neisanpeuvin. Vang neibohpeuvin Pakai. Oh, hallelujah, loupi chung Pathen. Nangman tunin Pakai, nachate neipanpi lou le, apanpi ding kanei pouve Pakai. Kadan hoiya kon eipanpi hon tin thinglhang lam kaven hin le van le leiset kasempa Pathen nangma kon eipanpi hon ngai. Oh, kataonau sang jing ka Pathen nangma neibouve Pakai. Hing jing hepa tunin Pakai. Taona mei kiti jingna. Oh, Pakai, neikounau o kijahna mun. Kahung jot jing thei uva. Ajon lou thei jong nangman phatthei boh. Hallelujah, loupi chungnung ka Pathen Pakai. Taona o, ogin kijahna mun. Neikouna ogin o kijahna mun. Lhagao mang mite huhdohna ding jal a Pakai, leiset a nahung a. O tu chunga jong Pakai, lhagao galsatna Pakai, lhagao mei tikhom thei ding nachate neipuilut kit uvin Pakai. Kadou gal teu Satan gal kajo theina diuvin. Nangman, O Pathen nachate neihoulimpi uvin lang thahatna neipeuvin Pakai. Tuni Pakai, hepa nachate, hatna jong kanei pouve, nangma tilouvin. Pakai, O Pathen, eidou gal diu Pakai, kahoubung u. Nitina Pakai akhang tultul jeng. Tunin Pakai, kajona diu tha nangma kona hung kondoh ding bou ahi Pakai. Lhagao mei neipeuvin Pakai. Kajo theina diu nanga hung kon ahi bouve Pakai. Leiset a nangma jong Pakai. O Pakai, nachate Israel te jeng jong Pakai, thel le hot in nakoi e Pakai. Tunin jong Pakai, nachate hi thel le hot in kaum uve Pakai. Ahinla eipanpitu nangma naum jing e ti hetna min kathangvah uve. Pakai, nachate neihong jing uvin Pakai. Navantil te neiumpi jing uve ti kahe uvin namin loupi kathangvah uve. Pakai, hepa, katahsau, kalungthim u, nangma kapeh teng le koiham eijou diu Pakai. Nangma nahi hatna, nangma nahi kahinnau, kahinna pumpiu nanga kapeh teng le eijou diu umpoi Pakai. Nangma bou nahi kavan Pathen u. Jesu namin loupi kathangvah uve. Nachate kataona ogin neisanpi uvin. Phatthei neibohpi uvin. Hisung mun hi kouna ogin kijahna muna. Lhagao mang ningte kouna mun hisah jingin. Phatthei neibohpi uvin tin. Nazareth Jesu min katao nahi. Amen. Kipa umin, Pakai koma itaovin, hatna ding kithum uvin. Evangelist teni le GMFDI muna mitcho elvai te ding itaovin. Inam sung u hatna ding itaovin. Tuna hisung hi Pakai kouna ogin kijahna mun ahi. GMFDI mun hi. Mi tamtah seisei jongle Pakai in akouna mun, kouna ogin kijahna mun ahi na. Tunia, inaonu, Nu Vava, Nu Vava in, Pathen kouna ogin, o kijahna mun, GMFDI ti chu, Pathen malsomna chang pumin ihung sahpiu hen lang. Abanin, program abanin, phajona lam hung kichen tin. Hinte. kigingtouna, o kisahna mun, CMFTI. Cholnga louvin ching jing ute, Pathen bela toukhom ding. Kelngoi vahmang tampi aum ui. Kelngoi vahmang tampi aum ui. Lhagao mangthai tampi aum e. Amaho khu huhdoh loi ding. I Pakaiyin eingansei uve. Pathen kouna, o kisahna mun, CMFTI. Cholnga louvin ching jing ute, Pathen bela toukhom ding. Tahsa le lhagao gangsa ihiuve. Tahsa le lhagao gangsa ihiuve. Cholnga louvin tao jing ute. Pakai thahat songin tao ute. Galjona ichan diu ahi. Pathen kouna, o kisahna mun, CMFTI. Cholnga louvin ching jing ute, Pathen bela toukhom ding. Cholnga louvin ching jing ute. Cholnga louvin ching jing ute, Pathen bela toukhom ding. I nam pumpia Pathen maicham meitih kong jing dingin Pathen in ala phatthei bohpeh tauhen. Kipa umin, nu Vavan, Pathen vahchoi la, i sung muna, Pathen kouna mun, a-o kijahna mun, lhagao meitih khom dinga, Pathen in eisemnau, i Pakaiyin eikouna mun u ahi. I nam sung u, lhagao a mangsa ding tamtah i um lai uvin, Pakaiyin i sung muna, lhagao a, Lhagao Thenga, a-o a eijahsah uva eikouna mun u ahi. Nang le kei in mi tamtah in nei eimusit u henlang, einuisat u henlang, jat jat in eigel u jongle, Pakai, van Pathen, Alpha le Omega, amaho dinga jong Alpha le Omega, eiho dinga jong Alpha le Omega, Jesu Christa, Nazareth Jesu. Amahon jong Nazareth Jesu atiu ahi. Eihon jong itiu ahi. Ahinlah ahethem pouvin amahon. Hiche chu ahi aboi lona pen. Hia chu John Newton in aseiyin, Pakai, nagam kanglhun ni le kidang kasah ding thil thum aume nati kha e. Van kanglhun, van gam a nang kom kanglhun ni le katahsan lou ho amel kamu ding ati chu. Tuna sunga ho hi thilha eitiu chu. Van gam ni le na Pastor, Reverend, Doctorate a mi tamtah ho namu jou lou diu. Kamu dinga lom ho, Pastor, Reverend, Doctorate ho chunga kamu lou ding chu thil kidang ani na ahi ati chu. Akhatna chu kamu lou dinga katahsan ho, tunia apam pai ho ho hi chunga kamu ding ati chu. Athumna chu ipi ham? Pakai chonse kei tabang, mi chonse kei tabang hi vangam kalut ding chu itobang a nom ding hitam? Lucifer in ana musah ahi. O vangam chu anom anom e ti chu. Pakai deilhen ahi talou jeh a chu Pathen noi langa ahin sol lhai chu. Tuni chan a ama jong alungmit a amu jing hi chu. O sungmun a chu hiche lei mihemte a che ding kanom poi ta, akham hi chu. Tuna nang le ken hiche chu akhamna pa chu ijonna diuva Pakai in lhagao mei in peh u ta chu. Hiche lhagao mei chu pel thei poi, napan jing ding, natao jing ding ahi. Kimo mu hilou chu. Mosi in ni 40 jan 40 a chu Pathen toh akihou lona pen chu lhagao mei ahin mu jal a Pathen in phatthei abohna ho jal a hung kihou hon hi bou chu. Lhagao mei jaolou a koima kihou thei lou chu Pathen toh. Tunin nang le kei in lhagao mei ichan cha itina diuva chu Pathen malsomna ichan ngau ngai e. Hisung mun anam lou hile kei jong lhagao mei iti kiti ham kahet lou ding chu. Pathen lhagao in eimanchah vanga chu lhagao mei iti kimangcha, hiche Satan gal chu iti kijo dem kahet lou chu. Vo Gospel kholjin, hoilam che ding nahim tin, Reverend Doctor Doujapau, 1978 in Phaibung kho a ana semin, Nu Thangning toh ana sem khom ahin. Pakai, nasolchah ten hiche gospel kholjin kisahna mun chu ache thei le, ibola kei kache da dem kati chu. May lha chu kache, go ju ahin. Ka gari kakipuiyin, agamva a pastor pau toh kache khom ahi. Hicha chu akho bu, Phaibung kati na. Hiche Phaibung khu chu, khatvei a incident chu nahet diu ahin na. UKNA te kikapna mun a pasal chu kiche kit lai ahin, agam a gamla ahi. Kachena story jong chu Pakai lhagao mei in, Pakai kataona ho eisanpeh jal a chu lhagao a eiumpi a boina tamtah a kona Pathen eivendohna ho chu gari umlou ahi. Iche le gari umlou. Phaibung kho lhunna dinga chu kilometer saotah val lai jan hita. Khanpi a kalungdong tau chu. Pakai, ipi kati dem, nangman lampi nabol thei e. Na, Pathen lampi abol thei chu. Pathen amelmate jong ajah thei a, Satan jong achate agentheina dinga chu natong dinga jong amanchah thei ti kahet chu. Ajeh chu sung muna kiphongsa chu la. Isopiteu, ukeng ni ho ti bin na. Amaho gari chu inamin nom mong mong lou hi. Taona kimanga cha chu, ahipoi, akilhon lou le boi de kiti phat chun. Sum jong kasei hi, ba sum jong ala pouvin na. Gam a gamla hi, jana chun, achapa teni an solin, meithal an kiput honin, gari a chu, tua, Mahindra Thar kiti ho khu na, hichu a khu eipoh hon a, Phaibung khu chu eilhun hon jana, pung 9 makhai, pung 10 vel hin, khulam khu thip chat hin. Eiho langa lah i um hi, langa chu lah i um lou, Solal bou bou kivai. Hisung muna chu kana lhut hon hin. Ajeh chu, ka gari, YouTube a jong chu namu diu hin, khulang, Henglep lam, lampi chu din khup khup a tui um ahi na. Hisunga chu katol lut hi ka gari. Tuni chan a hi kaji kachaten gari mu pou le eisam sam jeng u hi. Gari tuni chan a hithei talou hi. Katol lutna hi. Hitabanga chu kana che lut phat a chu gari kimu jou talou hi. Ka gari set phat a chu. Najang a chu ka gari kadalha hon a. Kachepi hon a, khanpi a pasal chu hiche ibe teu gari chu kathum hon le, kaginchat lou hon a jong chu inpi hon, hiche chu kasei nom chu ipi ham tile, Pathen amanchah teng le, igalmite jong amanchah hi. Pathen in achate natong dinga adei teng le, vah te jong ana mangcha ahi. Pathen achate huhhing nom teng le, Pathen in asemsa vantil gilou te jong ana mangcha jin ahi. Hiche Phaibung khua chu Pathen ahetsahna chun, Akho uva chun khomol khat anei uvin. Hisung muna chun taona jingkah le kagamangin, Nazareth Jesu mina hiche mol hi Satan, thaneina jouse kilamang hen. Van Pathen sung mun hi namun nei sem inlang, Satan chenna mun ahi jongle, ahi ti chu kahet chu, ahi chu akhoten aseisa ahi na. Nazareth Jesu mina Satan hon chedoh tauvin, hisung mun hin Pakai mina taona mun ding, gospel kholjin taona mun nia kisem ding ahitai tin taona kana lhai, kana maning ahile, khat kalungthim a chu hung chang jengin na. Chuni lha chun, akho a chun, jan kimin whistle kimut mut jeng tan ahi. Ngon tenam whistle tuti kimut jeng. Hoila sepai hung hi a kati chu. Kalungdong hi chu, kei jong kalungdong. Ei chu sepai kihi chu na, whistle mut kihe hi chu. Mun tina chu whistle tuta kimut ta chu. Khut koi ne na vai. Khut koi tama whistle khu na. Eihon kipu jo sepai hon ta Thenlal in kipu jo khu. Kimut hita chu kalungdong. Pastor Paicha mu a pumja lou chu. Attack ibol lou chu. Nazareth Jesu mina chu. Hiche nia chu. Pakai lhagao mei sunga ana kiti lou hile, um talou ding chu. Hiche chu. Kaloinu koma jong kana sei in na. Jingkah a pastor pa naja lou ham tile, macha kaja e. Attack abol lou chu. Kahe ding chu. Hiche chu kaseidoh nomna pen chu ipi ham. Pakai lhagao mei iti khom nau hi mun tina che jongle chun attack um jongle Pathen naven jing ding kati nom. Na, Pathen loupina dinga kaphon ahin tin, nahon jong natohkhah ding. Ken katohkhah chu nang le kei kibang ihiu chu la. Mihem kahi chu me kei jong na. Nangin natohkhah thei, ken katohkhah thei. Ijo thei ding tuna hiche lhagao mei Pathen eipeh u ahitai. Pathen malsomna ichan u na hiche. Tuna lhasam thei ahipouve. Mun tina adem um ding mong chu umlou le tin hat diu ham. Hatna dinga eidem u hi chu. Nakalbi hi chu, nang le kei dinga ikalbi hi chu mem. Ahinla, kaseinom thupi pen chu. Pakai Pathen in athi konin, thutanna a dingin, thu khat cha jong seipon ahi. Najah soh keiu hi na. Pilat in adong e, ima seipoi. Athemthu aseinom tam ding ahi. Imacha aseipoi. Nang le kei jong hiche chu ihet ngai hi. Napao detdet a, nalunghan tettet ahile, Satan in cha chu hung kijep lut thei. Dem ngai pon ahi. Dem ding alom ahipoi, adem ding inei u chu la. Edem ding kinei a, ibola eihon idemna ana hung kati chu. Hichun Pathen koma hatna sunga itao ding ahi. Hisung muna lhagao mei iti kalsou hi. Houbung mun tina jong akiche thei tapon ahi. Nahet soh keiu hi. Nangho jong kei tabang nahi soh kei. Kei jong nangho tabang kahi soh kei. Hijongle, inam a dinga itiu ahi. Nang a ding, inam a ding, kei a dinga itiu ahi. Lhasam thei ahipouve, sopite ho. Tuni hiche lhagao mei iti nau hi, khatvei le ina ve uvin e. Kuki chaten penthahna thu ana dou uva, tua mun tina penthahna thu kisei banga hi, hiche lhagao mei mun tina indat khom diu hi chu. Separate administration akimu teng, hiche hung kanna ding jeh a Pathen in eina koipeh uva ipat u hita chu. Pathen koma taona puma ipan jing diu. Ole, hichu kataona hintin, Pathen damna eipeh ahile, date 17 January lang jongle isei thei uva ahile Pathen lampi eipeh kit uvin tin, tuna hat puma tao jing dingin insung mite avelin kahin tem kit in. Ajona penin John Newton iti ngaitam lungset kidang, chonset kei eilhat tai. Hiche vana kamu, kam tengle thil kidang thum kamu ding tipa chun asem hi chu. Amazing Grace. Lakhong bulte hon ichin kihol uvin lang, hiche la hi South-i Pastor pa, Pastor Lamchan ajona in neipeh uvin tin, hichu tunia dingin phatchaina hintin kakipah e.